Uy. Max, tío. ¿Qué pasa, cabrón? Hostia, tío, ahora mismo estaba pensando en ti. ¿Qué te ocurre? ¿Te has cansado de ser heterosexual o qué? Cabrón. Nada, me pillas haciendo running, tío. Oye, tío, ¿estás cerca de tu casa? Sí, estoy por la carretera vieja. ¿Y si te recojo y vamos a tomar algo? Claro, tío. Hace meses que no nos vemos. Perfecto. Porque me estoy poniendo al día. Quiero ponerme al día. Ah, sí, pues eso está muy bien, coño. Claro que sí. Ponerse al día. Claro que sí. ¿Recuerdas el instituto? Coño, claro que me acuerdo. Tú eras mi único amigo. Ay, seguimos siendo amigos. Yo era el repetidor crónico. El gordo, el tonto, el tímido, el gilipollas. Y todos me hacían la vida imposible. Pero eso hace muchos años, hombre. Pero todavía duele. ¿Recuerdas? Yo era la bola. Hostia, sí, la bola. Qué risas con la bola, macho. Claro que me acuerdo, joder. Pero éramos unos críos, olvídalo. Año, ¿no eres un tipo duro? Pues supéralo, joder. No puedo olvidar, Mateo. Todos esos hijos de puta me amargaron la vida. Y he decidido ponerme al día. Ahora yo les amargaré el futuro. Manolo Santos me lo ha contado todo. Mateo. Es una broma, ¿no? Es eso, cabrón. Es una puta broma, ¿no? Escucha, Mateo. Escucha, lo he secuestrado, lo he machacado un poco, ¿sabes? Le he recordado lo de aquel día en clase. La mierda de perro en mi silla, la chica riéndose. Hijos de puta. Pero Manolo ya lo está pagando. ¿Pero qué estás diciendo, tío? ¿Estás loco o qué? Estaba tan asustado que creyó que iba a matarlo. Y ahora sí, algo muy interesante. Algo que ahora me parece lógico, pero que entonces no podía ni sospechar. Vamos a ver, Max, vamos a ver si nos entendemos. O sea, escucha un momento. Yo solo te tenía a ti, Mateo. Claro, tú y yo siempre hemos sido amigos. ¿Y por qué nadie te jodía a ti? El único amigo de la bola, ¿eh? Porque tú les informabas, tú estabas con ellos. Max, estás loco, eso es mentira. Deja de decir que estoy loco, joder. Tú eres el gran hipócrita, el gran hijo de puta, el peor. Y voy a por ti. Ahora lo pagarás, Mateo. Ahora lo pagarás. No, a mí no me amenaces, ¿eh? A mí no me amenaces más porque ahora mismo llamo a la policía. Y además sé que no tienes secuestro a la mano. ¿Qué me estás contando? ¿Crees que lo sabes todo, mamón de mierda? Lo que tú sabes, también lo sabe Miriam. ¿Qué coño estás diciendo de Miriam? ¿Qué estás diciendo de Miriam? ¿Qué tiene que ver Miriam en todo esto? A ella ni la nombres, ¿me entiendes? Ni la nombres. Es tan bonita Miriam, especialmente el tatuaje de la M en el pubis. ¿Qué has dicho? Mierda. ¡Hijo de puta! ¡A ella ni la toques! ¡Me oyes! ¡Ni la toques! ¡Te mato si la tocas! No te preocupes, Mateo. He sido todo un caballero y después de follármela, le he dejado poderse subir las bragas. Ahora estoy a su lado. No puede moverse la pobre. Dile hola a tu maridito. Dile hola. ¡Hijo de puta! ¡Max! Escúchame, por favor, te lo pido. No le hagas daño. Yo tengo mucho dinero. Si quieres, lo podemos arreglar. Si quieres dinero, yo tengo dinero. Pero déjala en paz, por favor, te lo pido. Mateo, yo solo quiero tu sufrimiento. ¿Pero qué te ha hecho ella? ¿Eh? ¿Qué te ha hecho, hijo de puta? ¿Y qué te había hecho yo? Confiar ciegamente en ti. Vas a pagarlo con tu sangre, pedazo de mierda. Max, por favor, escúchame. Te lo suplico, escúchame. No, escúchame, por favor, déjala en paz, no le hagas daño. Max. ¡Dios! Hola.
Thank you.